أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, taman-taman syurga di dunia. Mudah-mudahan Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar jemaah Fastabiqul Khairat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kita. Kalau minggu yang kemarin kita telah bahas tentang bab yang ke-54 tentang wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni pada hari Senin pada waktu duha, tanggal diperdebatkan oleh ulama tanggal 12 Rabiul Awal. Nah, diambil oleh jumhur ulama mengatakan tanggal wafatnya Nabi SAW 12 Rabiul Awal pada waktu duha, hari Senin. Maka kita lanjutkan, tinggal 2 bab. Maka kita akan bahaskan sedikit tentang bab yang ke-55, yakni tentang warisan Rasulullah SAW. Tentang warisan Rasulullah SAW. Maka kita akan lihat apa yang Nabi tinggalkan ketika mana beliau wafat. Maka disebutkan hadis yang nomor 399 bahawa Amr bin Harith berkata, Rasulullah SAW tidak meninggalkan harta warisan kecuali senjata, haiwan tunggangan, dan juga sepetak tanah yang dijadikan sebagai sedekah. Dijadikan sebagai sedekah. Dan kalau anda hendak tahu bahawa kalau Nabi meninggalkan sesuatu, baik itu dinar ataupun emas, dirham atau perak, ketika baginda wafat, maka harta itu tidak boleh diwarisi, tidak boleh diwarisi oleh kerabatnya. Maka ahlul bait tidak boleh mewarisi, melainkan harus disedekahkan. Itu yang terjadi. Yakni Fatimah mengatakan, aku tidak menyimpan apapun Nabi tinggalkan untukku, kan? Melainkan baginda tidak menyimpankan dinar ataupun emas, dirham ataupun perak ataupun apa-apa sahaja. Kalau ditinggalkan, maka itu hendaklah disedekahkan, hendaklah disedekahkan. Setiap harta warisan Nabi adalah sedekah, kecuali segala yang menjadi bahan makanan sehari-hari. Dan kami, Nabi sebut pernah ketika hidup, kami para Nabi tidak mewarisi dan tidak diwarisi. Maksudnya apa? Sama juga tugas seorang Nabi, yakni title Nabi atau Rasul itu pun tidak diwarisi. Itu dipilih oleh Allah. Makanya ketika Nabi SAW wafat, baginda tidak meninggalkan apa-apa kecuali baginda tinggalkan apa dia?
yang Nabi tinggalkan untuk kita? Apa dia? Oke, baik. Yang Nabi tinggalkan. Makanya ada hadis yang sangat terkenal. Para Nabi itu tidak meninggalkan harta, baik itu emas ataupun dirham, perak, kecuali para Nabi akan meninggalkan untuk umatnya, yakni ilmu. Apa dia? Ilmu. Maka Nabi SAW pun tidak meninggalkan sesuatu untuk kita kecuali baginda tinggalkan ilmu dalam bentuk Al-Quran dan juga sunnah. Maka jemaah yang dirahmati oleh Allah sekalian, jadi setelah Rasulullah wafat, ya, setelah Rasulullah wafat, maka suatu hari Abu Hurairah pergi ke pasar di Madinah. Pergi ke mana? Pasar di Madinah. Terus melihat sibuknya pasar itu, sangat sibuk dengan orang berjual beli dan sebagainya. Terus langsung Abu Hurairah berkuatkan suara dan berteriak. Apa kata Abu Hurairah? Wahai penghuni pasar, wahai semua jemaah yang ada di pasar, kenapa kalian masih berada di sini sedangkan di sana di masjid sedang diagih-agihkan warisan Nabi SAW? Kan kalian tidak mau mengambil bahagian, ambil jatahnya, silakan cepat pergi ke masjid dan ambil jatah kalian. Ketika mendengar semua penghuni di pasar itu tinggalkan urusan mereka, langsung berlari menuju ke masjid. Maksud apa? Dalam fikiran mereka nak dapatkan apa? Nak dapatkan warisan Nabi. Dalam fikiran mereka itu ingat dalam bentuk wang, dalam bentuk harta, tanah dan sebagainya. Maka mereka ingin dapatkan harta tersebut, warisan tersebut, larilah menuju ke masjid. Maka Abu Hurairah tetap berada di pasar, tunggu. Sebab apa? Abu Hurairah tahu mereka akan kembali. Setelah tak berapa lama, orang yang pergi itu semua datang balik ke pasar. Terus mereka marah, "Hei Abu Hurairah, kau ni sahabat Nabi, orang yang paling dekat dengan Nabi SAW, meriwayatkan banyak hadis. Kenapa engkau sampai hati menipu kami? Engkau kata ada yang sedang mengagihkan warisan Nabi SAW di masjid. Ketika kami ke masjid, tidak ada pun yang mengagihkan warisan." Terus Abu Hurairah kata, tak ada manusia ke di dalam masjid? Tak ada manusia ke di dalam masjid? Mereka kata ada yang tengah solat, ada yang sekelompok tengah duduk halaqah membicarakan halal dan haram. Maksudnya ada majlis ilmu. Terus ada sebahagian lagi yang sedang mengaji, baca Al-Quran. Terus kata Abu Hurairah, nah itulah yang aku maksudkan sebagai warisan Nabi SAW. Faham tak? Yang kalian fikirkan itu dunia, yang aku ceritakan itu adalah warisan Nabi, majlis ilmu, Quran dan juga solat. Maka jemaah yang dirahmati oleh Allah sekalian, maka jangan pernah tinggalkan ilmu. Faham tak? Ingat sentiasa kata Nabi SAW, jadilah kalian empat orang ini. Jadilah kalian empat nih. Apa dia? Yang pertama, kun aliman. Jadilah orang yang berilmu, alim. Jadilah kamu orang yang alim, orang yang berilmu pengetahuan paling tinggi. Jadi seorang ulama yang bahas tentang agama, itu yang terbaik. Kalau tidak mampu menjadi seorang alim, maka jadi muta'alliman. Apa dia? Jadilah penuntut ilmu, belajar ilmu. Tak mampu juga, maksudnya tak ada waktunya nak pergi ke madrasah, nak pergi ke pondok pesantren. Ustaz, dah tua dah saya ni, malu saya nak ngaji usia sekarang, tak bisa saya jadi penuntut ilmu. Maka jadi yang ketiga, kata Nabi SAW, mustami'an. Apa itu? Jadi pendengar yang baik. Maksudnya apa? Pendengar ilmu yang baik. Tak bisa belajar, tak bisa jadi penuntut ilmu, jadi pendengar yang baik. Maksudnya apa? Zaman sekarang anda boleh
dengar orang berceramah di dalam radio, orang berceramah di YouTube. Boleh dengar apa tidak? Boleh belajar apa tidak? Boleh. Dengan mendengar pun anda boleh belajar. Tak mampu juga jadi seorang pendengar, maka jadi yang keempat, au muhibban. Apa? Au muhibban, jadi pencinta ilmu. Maksudnya apa? Dukung orang-orang yang belajar. Faham tu? Kalau ada majlis ilmu antum tak bisa hadir, maka bantu supaya majlis ilmu itu berjalan. Sediakan teh ke, kopi ke, faham tu? Jangan jadi penghalang untuk orang belajar. Faham tu? Dan jangan jadi yang kelima, kalau kata ni, walan takun khamisan. Jangan jadi yang kelima. Kalau jadi yang kelima ni apa? Fatahlah. Apa dia? Antum akan celaka. Antum akan celaka. Apa dia? Tak jadi orang berilmu, tak jadi penuntut ilmu, tak jadi pendengar ilmu, tak jadi pencinta ilmu. Nak jadi apa? Ha? Nak jadi apa? Maka tidak ada maknanya. Faham tak? Faham tak? Makanya pegang kuat selama antum masih belum menghembuskan nafas yang terakhir. Jangan pernah tinggalkan ilmu. Faham tak? Faham tak? Mungkin Ustaz Faizal pernah ngajar benda yang sama anda dengar, tetaplah anda dengar. Faham tak? Itu ciri-ciri orang yang tawadu. Faham tak? Orang berilmu tu tak pernah merasa sombong. Faham tak? Makin dia belajar, makin menunduk. Faham tak? Maka jadi seperti Nabi SAW yang ajarkan kepada kita, sentiasa pegang teguh kepada warisan Nabi, yakni Al-Quran dan Sunnah. Maka pada pagi ini sebelum kita masuk ke bab yang ke-56 minggu depan, yakni bab tentang bermimpi bertemu dengan Nabi SAW, saya nak bahaskan sedikit tentang warisan Nabi, tentang hadis. Baik, kita dah belajar tentang banyak dah sunnah-sunnah Nabi SAW, betul? Selama kita belajar kitab ni, kita dah belajar banyak. Tapi ada sunnah yang saya nak sebutkan pada pagi ini, sunnah-sunnah yang dilupakan. Apa dia? Sunnah-sunnah yang dilupakan. Ia memang sunnah Nabi, memang Nabi pernah kerjakan, tapi jarang kita amalkan. Mungkin sebab apa? Hadisnya itu tidak masyhur, kan? Tidak terkenal seperti hadis-hadis yang lain. Nah, dia tetap sunnah. Maka nak belajar tentang sunnah-sunnah yang dilupakan. Siap untuk dengar? Siap untuk dengar? Baik, apa sunnah-sunnah Nabi yang kita sudah lupakan? Maksudnya hampir hilang daripada kita. Baik, yang pertama sekali, dengar baik-baik. Yang pertama sekali adalah bersiwak. Apa dia? Tahu siwak? Apa siwak? Bukan gosok gigi. Kayu apa? Kayu siwak ataupun kayu sugi, kan? Yang mana Nabi SAW sentiasa memakainya. Faham tak? Malah ketika kita belajar kemarin, ketika wafat pun perbuatan Nabi yang terakhir, baginda bersiwak di atas pangkuan Aisyah. Nabi masih di atas pangkuan Aisyah. Nabi minta, beri isyarat mahu bersiwak. Nah, itu perbuatan Nabi yang terakhir. Maka Nabi kata, kalau tidak memberatkan umatku, pasti aku perintahkan umatku untuk bersiwak. Bersiwak tidak sama dengan yang anda berus gigi. Faham tak? Anda berus gigi menggunakan pasta gigi ke, obat gigi ke, kan? Anda pakai itu bahan kimia. Ini adalah langsung dari kayunya, diambil daripada kayu Arab. Di tanah Arab tu ada kayu khusus yang mana kayu itu digunakan untuk bersiwak. Jadi saya minta ni kalau boleh simpan. Ada? Semua ada? Ada ke tak ada? Tak ada? Pergi beli di toko Arab, kan? Di Pontianak, cari kayu siwak. Berapa ribu? 8,000 ke 3,000 ke? Satu, kan? Satu batang tu berapa lah? Dan disebutkan bahawa
Nabi menganjurkan kita bersiwak di 7 waktu. Apa dia? Di berapa waktu? 7 waktu Anda harus bersiwak seperti mana Nabi buat. Apa dia? Yang pertama, ketika mana membaca Al-Quran. Sebelum ni 7 waktu Anda kena bersiwak. Yang pertama, sebelum baca Al-Quran. Ingat, malaikat tidak akan mendatang kepada kita kalau mulut kita berbau wangi pula. Malaikat tidak akan mendekati kita kalau mulut kita berbau busuk ataupun berbau tidak enak. Walaupun Anda makan yang halal tapi mengeluarkan bau yang tidak enak, contoh makan durian, makan petai, keluar apa tidak aromanya, nafasnya bau enak apa bukan? Nafasnya mengeluarkan bau yang tidak enak, maka malaikat tidak akan mendekati kita. Faham tak? Ketika Anda baca Quran, malaikat akan berkumpul. Faham tak? Jadi kalau mulut kita berbau, maka tidaklah malaikat mendekat kepada kita. Faham tak? Faham tak? Maka disebut dalam hadis, sesungguhnya jika seorang hamba bersiwak kemudian melakukan solat, maka ada malaikat yang berdiri di belakangnya untuk mendengarkan bacaannya. Jadi kalau orang bersiwak, dia baca Quran, malaikat akan berdiri di belakang mendengar bacaan orang tersebut. Malaikat akan mendekat kepadanya hingga meletakkan mulutnya di mulut orang yang ngaji. Allahu Akbar. Jadi malaikat akan datang dekat dan tidaklah keluar dari mulut orang tersebut kecuali berupa bacaan Al-Quran, kecuali ia akan masuk ke dalam perut malaikat. Maka bersihkanlah mulut-mulut kalian bila hendak membaca Al-Quran. Jadi malaikat ketika orang mengaji, malaikat akan mendekat, meletakkan mulutnya dekat. Supaya apa? Bacaan itu masuk ke dalam perut malaikat. Ni hebatnya, faham tu? Ni kemuliaan orang yang membaca Al-Quran. Itu yang pertama. Yang kedua, sebelum mengambil wudu ataupun ketika mengambil wudu. Jadi ketika Anda berkumur, waktu itu Anda disunnahkan untuk bersiwak. Ketiga, ketika hendak solat, sebelum solat, maka Anda lihat alim ulama biasanya kalau berdiri para habaib biasa itu mereka akan bersiwak sebelum angkat takbir. Nah, ini waktu yang Anda kena bersiwak. 3. Terus yang keempat, bangun untuk solat malam. Apa dia? Ketika bangun tahajud, baginda sallallahu alaihi wasallam biasanya akan bersiwak. Terus yang ke berapa dah? Yang berapa dah? Yang kelima, yang keempat. Yang pertama tadi baca Al-Quran. Yang kedua ketika ambil wudu. Yang ketiga solat. Yang keempat bangun tengah malam untuk solat. Ya. Terus yang kelima saat masuk dalam rumah. Saat masuk. Jadi sahabat pernah nanya dengan Aisyah, "Ya Aisyah, apa yang Nabi buat ketika masuk ke rumah?" Maka kata Aisyah, Nabi ketika masuk dalam rumah, baginda akan langsung bersiwak. Nah, ni perbuatan Nabi setiap kali masuk. Kenapa? Supaya mulut Nabi tidak mengeluarkan aroma yang tidak baik, supaya istrinya pun tidak menghidu aroma yang tidak baik dari mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni kita balik, ya Allah, baunya macam mana lah. Isteri pun tak tahan dari. Faham tak? Terus yang ke-6, bangun dari tidur. Setiap kali bangun dari tidur, baik Nabi SAW tidurnya siang hari ataupun malam hari, tidaklah baginda bangun kecuali baginda akan bersiwak. Jadi setiap kali bangun dari tidur. Dan yang terakhir, setiap kali mulut kita berubah, bau mulutnya berubah, maka disunnahkan untuk bersiwak. Ni sunnah yang hampir dilupakan, yakni bersiwak. Yang pertama. Yang kedua, yang kedua ni, mana barangnya? Tak ada pula, ataupun saya tak nampak. Baik, yang kedua, solat menghadap sutra. Solat menghadap sutra. Apa itu sutra?
pembatas. Pembatas ni boleh macam-macam, kan? Baik antum nak letakkan tas antum nak letak kunci pembatas. Faham tu? Kalau sekarang di masjid tu ada yang macam batu nisan tu, mana? Mana? Belakang? Ya Allah, jauh ya. Kenapa jauh sangat? Dipakai apa tidak ni? Pakai imam ya? Mana imam? Dah lah salah posisi. Tolong ambilkan, ambil. Posisi sebenarnya bukan situ, Pak. Satu saja. Di masjid Fastabiqul Khairat satu saja. Baik. Ini sutra, ini terlalu besar ya. Biasa kalau di masjid-masjid itu ada banyak. Ingat, Nabi sebut, maka kalau anda hendak melakukan solat, pastikan ada sutra. Ada apa? Sutra. Jadi Nabi sebut hadisnya, apabila seseorang di antara kalian melaksanakan solat dengan memasang sutra, ini batasnya, kan? Lalu ada orang yang hendak lewat, maka cegahlah dia. Faham tu? Jadi tugasnya apa? Ketika sutra ini diletak, maksudnya tidak ada orang yang boleh lalu depan kita. Kalau ada orang lalu, dihalang. Macam mana halangnya? Bro, jangan lalu sini bro. Gitu. Macam mana? Anggap sini kiblat. Baik, sini depannya sutra. Kalau ada yang lalu, langsung tangannya. Kadang-kadang orang tak paham, kan? Bila buat gini langsung disalaman dengan kita pula. Ada yang salaman, bukan maksudnya buat tangan gini, maksudnya salaman. Faham tu? Ni dihalang. Terus Nabi kata, kalau masih juga orang itu lewat, apa dia? Fa innahu syaitan. Itu adalah syaitan, harus diperangi. Faham tu? Memang sengaja. Maksudnya apa? Tolak dia dengan keras. Maksudnya perangi dia. Maksudnya apa? Memang itu perbuatan syaitan. Maka jangan disuruh. Faham tu? Maka ini ingat, ada hadis yang lain menyebutkan bahawa kalau orang itu tahu bahawa dosa melewati orang yang sedang solat itu, kalau dia tahu tentang akibat kalau melewati orang yang sedang solat, maka dia akan berdiri di situ walaupun 40 tahun. Kalau disuruh tunggu 40 tahun, dia sanggup tunggu. Kenapa? Dia tahu dosa lebih besar kalau dia melewati orang yang sedang solat. Jadi saya minta nih, kalau boleh, anda letaklah barang-barang anda di depan. Batasnya itu batas tempat anda sujud. Faham dong? Ambil sedikit. Bolehlah berapa zirah gitu kan? Contoh, kalau di sini solatnya, maka ini batasnya. Nah, faham dong? Jangan pula antum solat sini sampai ke sini. Ini dah terlalu. Baik, sama juga. Kalau tak bisa cari, maka ambil solat depan tiang. Ambil tiang, mana-mana tiang, depan tiang ataupun depan dinding. Ambil tembok. Faham dong? Kalau tak ada alat itu, letakkan barang-barang pribadi anda, tasbih ke, kan? Sebagai tanda. Faham dong? Sebagai tanda. Jangan solat tanpa letak sutra. Boleh? Ini sunnah yang hampir ditinggal. Jadi saya cadangkan kepada masjid, kalau boleh masjid Fastabiqul Khairat belikan sutra kecil-kecil tu sintak depan. Kenapa? Ketika solat, dia solat qobliyah ataupun ba'diyah, dia boleh letak sutra. Faham dong? Faham dong? Jelas? Tapi untuk solat berjamaah tak perlu letak sutra. Sebab ketika solat berjamaah, sutra itu adalah imamnya sutra. Faham dong? Contohnya, anda tengah solat, ni saf, tiba-tiba batal. Boleh tak anda lalu orang yang sedang solat berjamaah? Boleh, sebab sutrahnya ada di imam. Imam itulah sutra, tak boleh melewati imam. Tapi kalau melewati makmum yang solat berjamaah, hukumnya boleh. Faham dong? Kecuali solat sendiri. Faham dong? Itu yang dihalang. Jelas?
Boleh? Insya. Jadi posisi sebenarnya sini, depan nih. Udah. Jadi jangan ke sana letaknya. Situ saja. Fahim dong? Jelas ya? Salat menghadap sutra. Yang ketiga, sunnah yang hampir dilupakan. Menghirup berkumur dan menghirup air bersamaan dengan satu telapak tangan. Apa dia? Berkumur dan menghirup air ke hidung bersamaan dengan satu telapak tangan. Intinsak, yakni maksudnya memasukkan air ke hidung terus kita keluarkan. Ketika berwudu ada banyak macam model wudu kan. Kalau berwudu macam mana? Kalau biasanya kalau anda macam mana? Kan berkumur 3 kali, betul? Terus lepas berkumur baru masukkan air ke hidung 3 kali. Ini anda mungkin ada yang buat secara terpisah, faham dong? Tapi sunnah yang benar yang mendekati ini adalah dengan satu telapak tangan. Nabi buat bersamaan. Macam mana? Air dipenuhkan, terus sedikit air diminum, kan? Untuk berkumur, terus sisa air tadi dimasukkan ke hidung sampai ke pangkal naik. Maksudnya bersungguh-sungguh, faham dong? Masukkan air tu sampai naik, dihirup sampai ke kepala kita nih. Terus dikeluarkan. Tangan kanan masukkan air kan, kumur kan, terus masuk ke hidung dan dikeluarkan dengan tangan kiri. Jelas. Tangan kanan ambil air kan, hirup sedikit, kumur, dan yang sisanya masuk ke hidung, terus keluarkannya hidung dengan sini, terus dikeluarkan dengan tangan kiri. Ini instinsaf, paham dong? Baginda menghirup air dan mengeluarkannya. Ini perbuatan Nabi SAW. Ini sunnah yang hampir dilupakan. Kenapa? Karena syaitan biasanya tidur di dalam hidung. Itu yang buat anda tuh dengan ceramah ngantuk, ngaji ngantuk, solat kan, solat berjemaah pun ngantuk. Gara-gara apa? Syaitan masih berada dalam hidung sini. Maka untuk mengeluarkan dia tadi, maka anda menghirup air dan mengeluarkannya bersungguh-sungguh. Maksudnya apa? Nabi kalau buat tuh buat dengan bersungguh-sungguh. Faham dong? Ini sunnah yang dilupakan. Seterusnya, sunnah yang dilupakan. Baik, menjawab salam ketika solat. Dengan baik, jangan salah paham. Menjawab salam ketika solat dengan isyarat. Dengan isyarat. Anda tengah solat nih, tiba-tiba ada kawan masuk, tiba Assalamualaikum. Nah, jawab salam kan wajib, betul? Jawab salam itu wajib. Apalagi kalau salam itu ditujukan kepada seorang, maka fardu ain untuk dia menjawabnya. Tapi kalau rame-rame kita ucap salam nih, kalau ada seorang yang ucapkan dah jawab, itu dah fardu kifayah. Faham dong? Nanti kita belajar bab tu. Baik, sekarang ketika solat tak boleh kita menjawab salam dengan lafaz. Waalaikumsalam, maka batal solat kita. Faham dong? Tapi Nabi SAW pernah ketika sahabat datang lihat Nabi sedang solat, dia pun terucap Assalamualaikum ya Rasulullah. Terus Nabi menjawabnya dengan isyarat. Macam mana isyarat Nabi SAW? Baginda menjawabnya dengan membuka tangan. Kan? Assalamualaikum. Kalau di depan kan? Assalamualaikum. Nih, lihat tangan nih, tangan saya. Nih, maksudnya Nabi dah jawab. Waalaikumsalam kalau hati tak. Ini sunnahnya. Faham dong? Kalau di belakang tak nampak kan, maka boleh diturunkan. Maksudnya apa? Tunjukkan isyarat bahawa orang tu nampak kita menjawab. Ataupun ada juga ulama kata, kalau jedanya tidak lama, maka selesai solat pun boleh jawab salamnya langsung dengan lafaz. Faham dong?
Ini sunnah yang dilupakan, yakni menjawab salam ketika solat dengan isyarat, kan? Lanjut. Baik, hadis berikutnya, sunnah berikutnya, membasahi beberapa anggota wudu dengan air hujan ketika pertama kali ia turun. Nah, ini kita pernah bahas kemarin. Yakni Nabi SAW setiap kali hujan turun, kan? Pertama turun, yang awal-awal turun, baginda akan keluar dan biarkan sebahagian anggotanya, badannya terkena air hujan, baik tangan, kaki ataupun wajah. Kenapa? Kerana baginda ingin mengambil berkah ataupun bertabaruk dengan air hujan. Ini sunnah. Faham dong? Jadi anda boleh, bukan maksudnya anda boleh mandi hujan. Kalau mandi hujan itu akan demam, akan sakit. Ini saya kata ketika awal turunnya hujan, awal-awal turun, baik itu gerimis, baik itu lebat, langsung anda keluar, tunjukkan anggota tubuh badan, niatkan, ya Allah, mudah-mudahan ia jadi asbab sembuh penyakitku, ya Allah, moga terhindar daripada penyakit. Ini perbuatan Nabi SAW setiap kali hujan itu turun. Baginda akan bukakan baju, biarkan sedikit terkena pada pakaian ataupun pada anggota tubuh badan baginda SAW. Jelas? Ada pertanyaan sampai di sini? Belum? Jelas ya? Yang apa dia? Baik, itu kalau orang itu tak bisa masuk, kan? Contoh, dia di luar, dia tak tahu apa kita buat, dia beri salam, maka kita boleh, kalau itu solat yang contohnya anda berubah posisi, Allahu Akbar, dikeraskan suara pun boleh, menunjukkan bahawa kita sedang solat, boleh. Tapi kalau dia bisa masuk ke dalam, bisa nampak, maka kita boleh menjawabnya dengan isyarat. Diangkatkan tangan sahaja begini. Nabi buat begini. Nah, bukan hai bye. Faham tu? Nah, tangan gini, nah, dibukakan tangan gini, nah, gini sahaja. Okey. Selanjutnya, sunnah yang berikutnya yang hampir dilupakan oleh kita adalah menghadap. Ni para bapak-bapak ni, menghadap wajah ketika khatib berkhutbah, menghadap wajah ke arah khatib yang sedang berkhutbah. Jujur dengan saya, ketika khutbah, di mana posisi wajah anda? Ke bawah atau wajah ke arah imam? Ibu-ibu mana tahu? Biasanya, ibu pernah lihat? Sunnahnya anda kena lihat wajah khatib, jangan tunduk. Ni anda lihat antum tunduk, maka tidurlah, wajah tidur. Ittaqullah, ngangguk-ngangguk dia, ittaqullah, tidurlah dia. Faham tak? Sunnahnya apa? Setiap kali para sahabat duduk di solat Jumat, ketika Nabi berkhutbah, wajah mereka tak pernah lihat ke tanah, melainkan mereka akan lihat ke arah Nabi SAW. Kalau jauh Ustaz, jauh, maksudnya apa? Jauh, anda bukan berada dalam lingkungan sini, saf sini, di luar, contohnya solat di luar, maka sunnah ini tak apa, boleh anda tidak melihat ke arah imam, tapi tetap anda cuba perhatikan ke depan. Tapi kalau di dalam ni, semua sini wajah harus menghadap ke arah imam ataupun khatib yang berkhutbah. Ini sunnah yang memang dah ditinggalkan. Betul? Tidur, kan? Waktu yang paling enak untuk tidur solat jamaah, khatib khutbah. Betul. Tapi jangan sampai anda batal wudu. Faham tak? Kapan batal wudunya? Boleh faham? Bila batal wudunya? Ketika tidur, ketika khatib berkhutbah. Bergeser. Kalau tidurnya itu sampai lena, sampai keluar air liur, Allahu Akbar, ni dah kan?
ataupun maaf dia terangkat, maka otomatis batal. Tak boleh anda solat berjemaah solat Jumat, harus ulangi. Kenapa geser itu batal? Bukan geser, maksudnya terangkat. Maaf, punggung ini terangkat. Kenapa? Keluar barang. Barang mana keluar Allah? Maksudnya apa? Kita tak sedar. Faham tu? Kalau tidur dalam satu posisi duduk tidak apa, tapi takut kalau antum terangkat, maka takut keluar angin tanpa sedar. Kalau keluar angin otomatis batal wudhu kita. Faham tu? Faham tu? Maka ketika khatib berkhutbah, coba pandang ke arah khatib. Boleh? InsyaAllah. Terus sunnah yang dah ditinggalkan masih tentang bab khutbah. Ketika ngantuk, berubahlah posisi. Apa dia? Ketika ngantuk dengar khutbah, Nabi sebut berubah posisi. Faham tu berubah posisi? Kalau duduk gini, anda dah ngantuk, maka bangun sikit ke depan gerakkan. Faham tu? Jangan di situ juga. Maka kalau situ tetap akan rasa ngantuk. Faham tu? Jadi sunnah berikutnya adalah berubah posisi ketika ngantuk dalam mendengar khutbah Jumat. Boleh? Boleh? Okey. Terus bertakbir ketika melewati jalan yang naik dan bertasbih ketika menuruni suatu jalan. Baik anda naik kenderaan, baik berjalan kaki. Ketika jalan itu naik, maka disunnahkan untuk bertakbir. Allahu Akbar. Tapi ketika turun, jalan itu turun, baca tasbih. Apa tasbih? Okey, subhanallah. Okey, seterusnya saya bagi cepat ni. Apa lagi sunnah yang anda tinggalkan? Mengerjakan solat sunnah di rumah. Mengerjakan solat sunnah di rumah. Nabi kalau di masjid, baginda hanya solat fardu berjemaah. Solat qabliyah, solat ba'diyah, baginda tetap solatnya di rumah. Ini sunnahnya. Tapi kalau anda merasa balik rumah tak akan solat, banyak gangguan, maka lebih baik solat di masjid. Faham tak? Takutnya antum kata, oh tak apa, aku solat ba'diyah di rumah, pulang-pulang terus nonton TV, anak-anak pula, maka tertinggal solat ba'diyah. Maka kalau takut ada gangguan tak bisa solat di rumah, maka boleh solat di masjid. Tapi afdalnya solat sunnah semua di rumah. Itu perbuatan Nabi SAW. Baik. Nih selanjutnya, ketika anda datang ke majlis ilmu, ini adabnya. Ketika seorang datang ke majlis ilmu, ucapkan salam. Ada apa tidak nih? Atau langsung duduk? Karena dia telat datang, kan? Terus, kalau dia masuk, Assalamualaikum, biar didengar oleh jemaah. Kalau ustaznya pun tak dengar, biar jemaahnya dengar. Terus baru duduk. Terus yang paling penting, ketika nak meninggalkan majlis ilmu pun bangun, ucapkan salam. Ini adab yang dah sangat dilupakan oleh orang kita. Ada apa tidak? Betul-betul. Dia ketika, maaf nih, ini saya belajar dengan guru saya, sama juga Nabi sebut, ketika anda duduk di majlis, maka ketika bangun nak meninggalkannya, ucapkan salam. Jangan hanya langsung bangun dan keluar. Berapa ramai yang buat nih? Keluar sekejap pergi WC tak apalah. Kalau dia nak meninggal, pulang ke rumah, Assalamualaikum, dia keluar. Ini adab. Isyarat je. Isyarat je. Assalamualaikum. Seperti mana hadis Nabi SAW,
apabila seorang itu berada di kalian dalam suatu majlis, hendaklah dia mengucapkan salam. Dan ketika ia bangun meninggalkan majlis, hendaklah dia mengucapkan salam. Nah, maka tidaklah salam yang pertama lebih penting daripada salam yang terakhir. Maksudnya apa? Orang yang datang awal beri salam itu apa? Salamnya tidaklah lebih penting daripada orang yang terakhir bangun meninggalkan majlis diucapkan salam. Paham dong? Jadi salam yang terakhir itu lebih penting. Nah, di sini saya lihat, masya Allah, mungkin bapak-bapak belum tahu, maka ada yang bangun langsung keluar. Paling tidak pun beri baca kata-kata bapak kan, beri isyarat, Ustaz. Nah, kan? Saya duluan. Nah, itulah adabnya. Adab. Fahim dong. Terus, nah ini penting. Tuan rumah lebih berhak menjadi imam kalau sholat di rumah. Kalau anda terpaksa sholat di rumah berjamaah, di situ ada ulama yang hadir, maka yang lebih berhak jadi imam adalah tuan rumah. Ini dah terbalik, betul? Nah, kalau anda buat acara di rumah, ada ulama yang anda jemput, sana antara ulama itu walaupun ilmu anda tidak seberapa, tetap tuan rumah yang harus jadi imam. Ini tak, Ustaz jadi imam? Fahim dong? Kalau anda ngajak, contoh Pak Hidayat ajak saya ke rumah, Ustaz ada acara, silakan. Jadi tak bisa ke masjid solat berjemaah, Ustaz kita solat di sini saja. Maka yang lebih berhak jadi imam adalah Pak Hidayat, bukan saya. Faham dong? Walaupun ilmunya, contoh nih Pak Hidayat tidak berilmu, bukan tak berilmu, maksudnya ilmunya jauh lebih rendah dibandingkan ulama yang hadir itu, tetap beliau lebih utama jadi imam. Nah, itu dia. Faham dong? Jangan malu, takut salah baca ke apa, tak ada. Ini sunnah yang Nabi ajarkan. Faham dong? Tapi kalau kita nak memuliakan orang itu pun boleh, tak ada masalah. Memang anda takut ni salah baca, tak yakin apa? Tak fasih dan sebagainya, boleh Ustaz, sebelum Ustaz jadi imam. Tapi sebaiknya beli tuan rumah. Faham dong? Okey, selanjutnya apa lagi yang sering kita tinggalkan? Baik, ketika bermusafir lebih daripada 2 orang, kan, lebih daripada 2 orang, pastikan ada seorang yang dilantik menjadi ketua ataupun pemimpin safar. Nah, contoh ada 5 orang nih. Nah, pastikan 5 orang nih anda nak bersafar. Nah, lantik seorang ketua. Nah, dia yang menguruskan, maksudnya dia yang bertanggung jawab ketika safar. Ini perbuatan Nabi SAW. Ada lakukan? Ada apa tidak? Tak ada? Ada, alhamdulillah. Baik. Terus masuk ke rumah, mengucapkan salam dan minta izin. Salam ada, minta izin ada apa tidak? Ada. Biasa, minta izin apa? Minta izin masuk rumah. Di zaman kita sekarang, orang salam kan, Assalamualaikum, dah masuk ke orang tamu dah, baru salam dah. Faham dong? Kalau kita pergi ke rumah orang, kita harus minta izin. Assalamualaikum, boleh saya masuk? Kalau contoh bapak kata tak boleh, alhamdulillah, pulang. Bukan bapak yang berdosa. Faham dong? Itu hak tuan rumah. Belum cakap salam. Nah, ketika tuan rumah jawab salam, itu cuma jawab salam, belum lagi izin masuk. Tapi kita dah masuk dah. Ada? Nah, kalau dia kata sila masuk, itu dah aman dah. Tapi kita dah masuk dalam pun jangan duduk, tunggu sampai disuruh duduk. Sama juga minta izin yang kedua. Apa dia? Izin untuk duduk. Ada buat?
Nah, tuan rumah kata, Pak Ustaz, sini tempat duduk. Tak mau saya duduk situ, saya nak duduk sini. Itu dah berlebihan jadinya. Faham tak? Itu bukan rumah anda. Faham tak? Ni rumah anda pergi. Adab yang Allah ajarkan. Dia bukan Nabi ajarkan. Allah langsung ajarkan. Surah An-Nur ayat yang ke-27. Surah An-Nur ayat yang ke-27. Anda buka nanti. Nah, di situ waktu salimu, maksudnya apa? Beri salam dan juga minta izin ketika masuk ke rumah yang bukan rumah kamu. Jadi beri izin ni 3 kali, minta izin 3 kali. Izin masuk rumah, izin untuk duduk, dan izin untuk pulang. Kalau untuk pulang, alhamdulillah kita buat, betul. Saya nak pulang dulu ya, minta diri. Minta diri, betul, minta diri. Sini apa? Permisi. Permisi. Kalau Malaysia itu minta diri. Minta diri maksudnya saya nak pulang. Itu ada. Tapi setiap kali nak pergi ke rumah orang, pastikan minta izin. Minta izin masuk ke rumah. Terus minta izin untuk duduk. Dan tak boleh duduk sampai tuan rumah izinkan duduk. Tak ngerti suruh berdiri. Kan? Makanya tuan rumah, makanya anda belajar, makanya kita belajar sekarang ni adabnya, faham tak? Anda belajar sekarang ni, Nabi ajarkan, Allah ajarkan apa dia? Masuk rumah, silakan duduk. Silakan. Ataupun anda tanya ni, boleh saya duduk? Di mana saya nak duduk ni? Sini Pak, silakan Pak Ustaz, silakan duduk sini. Baru duduk, jangan antum langsung masuk, duduk. Itu bukan rumah anda. Walaupun rumah anak, bukan rumah kita. Walaupun rumah kerabat, rumah saudara mara, bukan rumah kita. Ni ramai pelaku nampak ni. Ni beri salam, ya Allah. Salam pun maksimal berapa kali? Tahu, tapi lepas beri salam tak dijawab, yakin pulang apa tidak? Lepas beri salam 3 kali, tak jawab ni, langsung intai dia. Macam ada dalam kan? Tak juga intai, pergi ke belakang pintu, ketuk pintu belakang ni. Betul-betul. Pintu depan tak dijawab, pergi ke belakang, ketuk pintu belakang. Ni ada? Tak boleh bu. Adabnya 3 kali sahaja maksimal. Assalamualaikum, tak dijawab, tunggu, ketuk lagi. Ketukkan pun 3 kali. Berapa? 3 kali. Ni antum nak macam roboh pintu. Tak dijawab, lagi kuat lagi. Ketukkan. Nabi ketuk. Lihat ni bagaimana santunnya Nabi sampai tak mahu ganggu orang di rumah. Bagaimana? Nabi ketuk, lihat bagaimana sifat Nabi SAW. Nabi ketuk pintu rumah pintu sahabat gunakan kuku. Ketukan yang sangat kecil. Maksud apa? Ketukan yang tidak mengganggu tuan rumah. Ni kita nak gedor. Betul? Jangan. Ketuk 3 kali. Tok tok tok. Assalamualaikum. Kalau tak ada apa ni yang tekan tu? Ni bel pun cukup sekali. Ni bel teng. Nah, kalau bab tagih hutang cerita lain. Ni cerita tagih hutang cerita lain. Kalau dia tagih hutang datang, kita sembunyi, itu dah dosa besar. Ya? Sebab anda tidak mau berjumpa dengan orang yang menagih hutang. Itu cerita lain dah. Itu dosa besar. Tapi kalau itu tamu yang datang, anda tidak mau menerima tamu tersebut, boleh dijawab salamnya, tapi tidak izin masuk. Dan tamu pun tidak boleh marah, sebab itu hak tuan rumah. Contoh ni, maaf, saya pergi ke Mempawah, kan? Pergi ke Mempawah nak bertamu. Tiba-tiba orang di Mempawah kata, maaf Ustaz, saya ada sibukkan hari ni, ada urusan di luar ni, tak bisa layan. Maka saya tak boleh kata, apa kau ni, aku datang dari Pontianak jauh-jauh, tak izin aku masuk, tak beri air pun. Itu bukan soalnya. Faham tak? Anda tidak boleh berhak marah, sebab itu hak tuan
tuan rumah. Kalau tuan rumah kata pulang, maka lebih baik pulang. Faham dong? Jadi apa tadi yang awal tadi? Ketuk tiga kali. Tok tok tok, assalamualaikum, tunggu. Tak ada. Yang kali kedua, tok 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 3 kali. Assalamualaikum, tak ada bunyi. Yang kali ketiga pun tak ada bunyi, maka pulanglah. Ataupun zaman sekarang, nah, telefon. Oh, tak dijawab nih, baik pulang. Bukannya ngintai di jendela. Pernah di zaman sahabat Nabi, sahabat tu ketuk pintu rumah Nabi SAW. Ketuk, Nabi tak jawab. Nabi ada di dalam, tidak dijawab sebab Nabi ada urusan kan. Maka diketuk 3 kali, tak dijawab Nabi SAW. Maka dia pun buat apa? Di pintu rumah Nabi tu ada lubang kunci, lubang yang masukkan kunci. Maka dia pun ngintip. Langsung Nabi pun buka pintu. Bila buka pintu, Nabi kata apa? Kalau aku tahu kau ngintip dari lubang ini, kalau ada jarum, sentiasa aku akan cucuk mata kau. Kalau ada jarum, aku akan cucuk mata engkau. Kenapa? Mengintip ataupun mengintai. Faham tu? Nabi sampai berkata gitu. Kalau aku ada jarum, aku akan cucuk mata kau di lubang tadi ni. Kerana kau ngintai. Tak boleh. Faham tu? Tolong ni, jaga. Ni sunnah yang hampir dilupakan oleh kita. Faham tu? Terus posisi berdirinya pun jangan salah. Posisi berdirinya macam mana? Depan pintu rumah orang. 1 meter, 2 meter. Pak Syed jauh ya. Maksudnya apa? Ni pintu rumah, jangan menghadap ke arah pintu. Sama ada posisinya samping kanan atau samping kiri ataupun balikkan badan. Kenapa dibalikkan badan ataupun samping? Supaya ketika tuan rumah buka pintu, ya, supaya aib tuan rumah tidak dilihat. Contoh, mungkin istrinya belum pakai jilbab, kan? Maka untuk kita mengelak lihat langsung, kita langsung berpaling. Ketuk, paling, kan? Gitu, faham dong? Ni sunnahnya. Ni nak buka langsung lihat dalam. Oh, bu belum pakai jilbab, ketawa gitu. Nah, okey kepo, betul lewat ya, kepo. Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Ya bu, sila bu. Apa dia? Ada pertanyaan? Apa dia bu? Ya. Assalamualaikum. Bismillah. Masuk masjid ni, masuk masjid. Doa masuk masjid ya. Terus? Bagi ibu lagi sholat, saya pengajian ibu. Oh, tengah pengajian. Iya. Bila masuk, apa kita menjawab memberi salam, sedangkan mereka sedang sholat. Sedang sholat, tak ada seorang pun yang duduk gitu. Baik, kalau tak ada orang maka tak ada masalah. Maksud sedang semuanya sedang sholat, ucapkan saja salamnya. Ucapkan saja. Ucapkan juga salamnya. Walaupun manusia tak jawab, yang gaib bisa jawab. Assalamualaikum. Masuk tetap ucapkan salam. Assalamualaikum. Gitu. Ya Bu ya. Dan mungkin orang yang setelah sholat dia akan jawabnya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh gitu. Maka tadi itu gunanya tadi isyarat. Bahasa isyarat tadi. Tangan gini. Tangan gini. Faham dong? Okey, ada lagi Bu? Udah? Yang lain bapak-bapak mana yang sering nanya 2 orang tak ada? Alhamdulillah. Alhamdulillah tak ada banyak pertanyaan. Baik, itu antara sunnah-sunnah yang hampir kita lupakan. InsyaAllah kita akan sambung lagi nanti. InsyaAllah minggu depan bab yang terakhir, bab mimpi bertemu dengan Rasulullah SAW. Jadi di sini akan diajarkan bagaimana cara nak ketemu Nabi SAW. Nah, siap untuk dengar? Siap? Minggu depan, insyaAllah ya. Itu sahaja. Kita jumpa lagi minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.